an madra sa bhain séir. Bhí an madra ina lí sa bhain séir. Tháinig an capall chun an féar dithe. Chrom an madra bheithe gabhstraigh ar an gapall, agus ní ligeadh sé dó an féar dithe. Brada thugat a rud chomhbheotaigh. Ar san capall leis. Ní éiad fá féin an féar dithe agus ní lig fá dósa é dithe. An múine. Tá acma daoine sa tail, agus déanann siad díreach mar dhéanann madra úd a bhí sa bhain séir. An rud nach féitheadís féin éanúsáid dhéanamh de, barló é a chamád a díomhaoin na a tharafa bheithe géine eile. Tá daoine eile agus is samhlaí go bheadh áthas an domhnartha a bheith ar a gcumas tarafa dhéanamh do dhuine eile. Ní hé amháin an rud nach mbeadh éon gnócha féin de ba bhalló a thuairt don té ina mbeadh gáige leis, ach an rud ina mbeadh gnócha féin de do ligeadís ortha nach mbeadh i dtreo go bhféitearís an tarafa a dhéanamh don chóirsan. Éasap a tháinig go héireann.